Uno. Loodan, et ta mul nii ta täis ei ole mul, aga ma loodan, et nii palju, et me sinna tagasi saame. No nii enam vähem ja ta ei ole muidugi ta ei ole täis, aga see on väga lühike maa. No, minge eest ära. Ja siis on. Kutsutame autoga järgi.